Tito M, Tito Nori. Yay! Okay, Yan. Yan, may hasali sa pagkukunin. Wow! Tignan natin. Babato mo na naman. babato nyo na naman yung damit ko. Ito naman. Ayun galing. Kay Ninang Ami. Parang wala. Wow! Akin na lang yan. Oh, ganda. Wow! Ganda. Kutsog yung tao, ah. Ganda. Ganda. Sabihin kay Ninang daw, sabihin mo. Thank you kanina. Sabi mo, thank you Ninang Ami. Ninang Ami, thank you po. Mami, lagay na to. Lagay ikaw doon, damit ko doon.